Ай, ё-май, не болып қойды. Так, достар, барша трансляциямыз дүрмен бірген. Тану. Талпасы келіп тану. Маған мазе жүрді. Ё-май, мен өзім. Йо, достар, барша трансляциямыз дүрмен бірген. Эндерсон и және, достар, бүгін біз Джонни-ның екінші бөлімін жалғастырайын жатырық, достар. Егер сіздерге Джонни ұнасамда, әрине, достар, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Арнаға тіркеліңіздер, достар. Лайктарыңызды басып кетіңіздер, достар. И үлкен сіздерге көп деген сияқты рахмет. Енді мен ойлаймын, енді сен жыланбайтын шығарсың деген ойдамын. Ал егер сен жыланбасаң, онда әрине, достым, лайкты бас, арнаға тіркел. Ал саған үлкен көп деген сияқты рахмет. Жақсы, красавчик, жақсы, достар. Енді біз енді өзімізге енді көшейік. Так, қарсы дене, мен де бірақ өзім тымға не істемейсің да, сен мен сияқты болсаң, вот маған осылай дене бергенде, ё-моё, кәне, вообще. Е-е-е, вообще, қалайсың? Е-е, салам алейкум, е-ма, ё-моё, Джонни. Джонни дейміз, мафиози дейміз. Джонни. И сейчас ищак, ищак, я ищак, смотри, да? Я дұрыс айттым, е. Йома, әлі, әлі. А, так, это ведь. Я хайс, өшім ұшқай. Сен жаңа ана достарыма өзім 20 адамды айтсаң айтатын да, бар айтпай қой кеше не оған екеуі тәжіп қаламыз, иә? Иә. Бар білмей тұрып екеуміз. Автордетін тұқып қала ма? Иә, кешегі заттарды дұрыстап сияқты. Давай, ана жақта тағы да мен бір зданием көріп қалған сияқтымын. Соның ішінде бар ғой. Сол анау босстары бар сияқты, ёмай, прям реально не, прям күшті мощный. Стоп, Тони, ұмытпа, менде креатив мен затарым қалды ғой. Е, давай, ал. Ёмай, креатив қос қойды, достар, ёмай, қоймайды. Жақсы. И, кстати, достар, егер сіздерге Джонни ұнасаңда әрине комментарий жазып жүріңіздер, тағы да не істеуіміз керек еді, достар, Джоннинің әлемінде, достар, осы Майнкрафтың ішінде онда әрине, достар, барлығын комментарий жазып жүріңіздер. Енді мынау чувактар білетін шығарсыздар, достар, бұрынғы бойымды кім көрмесе айтып жүрейін. Но енді мафиозниктің достары, но бізде ішшак деген бір мафиозник, в общем, достар бізге бір көмектеседі дейді. Есімі ма? Е, давай, бір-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 
өлтіргендей сияқты болдық қой, почти өлтіргендей сияқты болдық. Мына әлі тастамайсың да аузындағыны. Иә, любимый ғой. Ұқтатқанда сүйем ғой, білесің ба? Вообще кеттік ал, достар. Так, ат жақпен барамыз. Түші оғанда да сөйтеді, достар, емі, біреу қоймайды базырлық. Енді, достар, енді азап, енді марқылдап жатырсам кешіріңізші, өтінем, достар, себебі менде азап қазір аллергия болғандықтан, достар, азап енді осындай марқылдап кетем, енді кешірім сұраймын. И, в общем-то, қазір біз енді қайда барамыз енді, так, мына жақ сияқты ғой. Сен білмейсің ба? Мен білмеймін ба? Так, мына жақ қой біздің жарған дану, достар. Әлі бар дану, әлі бар. Кетір. Әлі бар. Кетпейді ғой дейсің, бітпейді дейсің, жарсаң да бітпейді дейсің. Давай, алып тегіз. Бармаш, ема прям, олай бітпейді дейсің, жарсаң да бітпейді ғой. Так. Қасты оны. Так, достар, ошақтарда сияқты, я, ошақтарда. Я, шоқ болған. Так, шоқ болып отыр, я, достар, ол. Есірті, достар, мафиозникте бір шоқ болып көтеді осындай бір. Проблемді қалайтысын бұд, бұрында, білмей, соғысқа қатысқан басында бірдіңді дейді өтер өзін. И, в общем-то, солай, достар. Так. Опа, достар, көріп отырым. Да ну. Эй, мафиозник, маған көмектесе. Мұндамын. Шоқ болып отырым, ол. Так, бол. Мен мұн жақтан мұны аңғарам да. Кеатыр. По плану, күте тұр, айтам вообще. Күтесі ай. В общем, қара, мен кремді шығам сөгіз бәрі жүгіп көйді ол. Давай, кет. Я, мен жар жүрмей, мен шыққанан кейін бар жақ. Еттен дайындап қой. Так, давай, кел. Ана есіктен шықпайды екен, ема, бұл арамды, есіктен шықпайды, есіктің қасында, қастарында тұрды. Қалай керек, ема. Давай, мен кіріп кетейін. Эй, кіріп кеттім, дану, жарып атырмын, ема, кеатыр, ема, ай, ух, бәрін жандырып атырмын, давай, все, қашты. Ой, не зағатсын. Ай, қаш, тез, жарып көтесің. Ама, айтер, мен оны жақсы көрем. Жүсе, достар. Ой, кеатыр. Ой, ема, жарсаң да бітпейді дейсің. Так. Ишак не мен. Ай, ё-май-ё, достар. Страшно отыр, дан, бітпейді онар. Так, мәсаған. Бітпейді. Тук кит. Фу, мә. Не болу отыр, достан. А, мә, мафиозик дейм. Бұл менің прошлый өмірім. А, мен мафиозик бұл неше. Ой, қалап. Авторитеті бар, достар, оның, ё, прям, мощный.
Жақсы достар, енді көріп тұрғандарыңыздай, мына үйді біз алып тастадық, енді тағы да бір үйлерді алып тастау керек. Ё-моё, там прям әлі бітпейді ғой. Мені невидимый біреу ұрып жатыр. Иә, олар невидимка ішіп алған ба, немене дауына біреу, дотау біреу. Қалай айтса болады, бітпейді дейсің, невидимка дейді. Мен көрмей жатырмын. Призрактар атака жасап жатыр, призрактар. Ё-моё, да ну. Құтқарайын жатырмын, күт. Так, ё-моё, достар, мафиозникті прям айырып отыр ғой жақта. Так, мафиозник, невидимый бірдемелер атака жасап жатыр дейсің. О, менде сол біреу невидимый бірдемелер атака жасап жатыр. Ильяс, давай анау келесі үйге барайық. Келесі үйде бірдеме бар. Келесі үйде бірдеме бар. Так, жоқ, мен жаттым, жоқ. Так, достар, қарайық. Так, не, о, емес, ана жақта үй шығар, ана жақта. Так, артқа, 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 ана жақта үй шығар. Иә, мүмкін сол жақ шығар. Так, кеттік. Так, дайынсың ба? Опа. Ой, жүр, мынауың жүр. Так, жандырайық. Келдір. Тенте жазыр да. Давай, өтпеңдер. Все. Ой. Ай, шок болып қалды. Йома, толып кетті, достар. Толып кетті мынар. Так, йома. Бірін бәрі суда жүр. Давай, достар. Страшно. Так, нас Андрейк. Ой, достар. Достан, точнее, мафиозник. Еще сын. Келсей. Ишек, баратым, шок болатым. Ишек, тихо. Так, йома, достар, мафиозникпен бірге біз күшті бір осындай, ой, қып-қиын бірдемелер орнап жатыр, қайтер қып-қиын осындай, не дейді, қалай айтсам болады, шоу емес. Қазақстан алға. Қазақстан алға деп қояды, абайласын ән жақты, йома, шок болады соны. Так, давай, ай, дон, достар, йома, прям каша алға жатырмын жақты, прям құмырсқа қысап, келе береді дейсің. Мафиозник, ем, қалай істесің? Жақсысың ба? Лифтемі дейсің? Жоқ, бұлады. Басаған қалай дейсің? Кеп бір. Бір ұдарым екеуір қолшын. Сөйтем, ем, мен страшын атак өрес отырым, маған бар ғой, ем. Так, нәрек арқылы барқ бейт қылайық. Так. Өшім, сені қал. Ем, жақты құтықандай бір. Шигол көріп отырым. Так, келген шигол жүрмін жақты. Братчика. Ух, йо, не, ну бастық қой, бастық қой. Бастық мұнай шигол құттықандай, сол сияқты мен ойымша. Ясен, дұрыс айтқансын, мен ешек. Дауны нағыл дейді? Йо, дауысын көрдің ба? Қайда е? Так, ана үйді тағы бірден бар сияқты. Так. Дауыстан қарай біреге. Так, йо, мұй. Да, ну, прям, ужас болатын сияқты, да, ну, мен ойымша. Так, менің ойымша, аяқта тағы да бірдеңелер бар сияқты. Так, нарқылы қарап көтейік. Артына жүрсің бе? Давай, мафиозник. Айрамысынан барлығын, ем, прям, өзінші өп көткен, налар сүрезін дейді. Так, или бәрін бітіріп сәтіп қой біз. Ем, нанғарандар, достар, нан барлығын жарызық десек те болады. Ошымта, прям, күшті десек те болады, күшті шықты. Да, ну, ем, так, мен жақта бірдеңе бар ма? Так. Мен жақта бізде дым жоқ екен. Мен осында барлығын жатып тастық па не? Да, ну. Көріп тұрсыздар ма, достар, бірақ әлі бітпейді ғой, достар. Енді балыс деген сондай, енді десек те болады, достар, бітпейтін бірдемелер әлі көрсіңдер ма, достар. Йо, театр іші. Йо. Ей, ешектер. Оған ақ, дәм. Олай айтып білмейсіз. Одан сайын жылдам көтер, достар. Так. Мен бір жарып отырмын, мен бәрін жарып отырмын. Так, мәсан, мен жарып отырмын. Опа. Кет, қаш. Мафиен жарып жүр сен, а то. Мен ойымша. Так, мәсан. Все. Кет, қаштық. Мафиозник, в общем-то, жақсы. Но үйлерін барлығын жардық десек те болады. Енді барлығын емес, достар. Енді азап жардық. Осы балысырын азап құтылдық десек те болады. Йо, мен білмеймін, балысыр өзінше болып кеткен соңғы уақытта. Шынымен де, достар. Жақсы. Мафиозник, сені үйіңді, көшеңді тексерейік. Қаректен, йо, мен көшем көптен сразу келген, мен ойладым, бір азап қыдыратын шығармын деп. Йо, маған сразу бір задание беріп қояды уже. Йо, мен, достар. Біз қыдырмай дейсіз. Оның жақ бар-бармын, кстати. Бар-бармын. Сен барды ұнатады сияқтысың, енді айттым, мен бар-бармын деп. Барды. Бұрында айтты, достар. Біз задание барын жатырсақ, бар-барады дейді. Мен жақта болмайды. Мен ана шүкірші ме, Ішпей. Шүкір ме? Не мұна? Так, жоу, ішпей ме, көрініп тұр, атынан көрініп тұр, не екен. Так, ішпей ме мұнаны, так. Так, қалай жоқ. Қадай біш қойын қадай. Мә, артында тұр. Мұнда, қоғатсын. Шоқ ба?
Қайдаң айтқан жерде? Ан жерде бір жүрдім ғой, бір жүр. Қара қара, міне қара. Так, ішін жүріп отыр дұстырды, ана не істеп отыр? Ой. Ой, не істеп отырсың, ёмай. Ох. Мафиозник. Ана бір прикол бар, дұстыр, мафиозник туралы. Сол сияқты дейсің, мен айтам. Ёмай, прям. Эй, сүт ішіп ал, сүт ішіп ал, сүт ішіп ал. Сүт, сүт қайда, сүт? Жоқ қой мен. Ей, не істеп отырсың, болмайды ол жерге. Ем, невидимка болып жүрсің ғой. Ей, достар, ем, мафиз, невидимка болып кеткен ба, невидимка зелесін ішіп алған. О, ойнайсыз қазір, ем, болмайды ғой, сол үшін қой. Так кеттік ал. Ой, мешпен жүр, қорқынышты кет. Кото, не мынау жерге атқандай сияқты. Так, жарайды достар, енді барайық ал. Енді че там, дайынсың ба? Мафиозник көрсетуге обзор жасауға өзіңнің жеріне. Давай. Так, давай, курсит чур. Я здесь сыт ушел, чуть-чуть. Да я кара мне, на жерде масты мне лучше. Че там, мафиозник, курсит чур. Лучше, Джонни, кара мне, кара. Не, Джонни. Мне на и я, кшкинта, и Майкл не сортовал. А, но братчика так был? Я. Я сейчас братчика тим игришер. Пусть не круг, бо матчар, давай, кит. Ва, вас как, уйми ингусти, да. Давай. Я уйти. Ал бұл менің үйім, патын соңынан көрсетем. Давай, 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 я білем өсе дейін. Ал мынау үлкен Джиминің үйі. Амбал ішіш де? Я. Езі сайтпай қойып қолай еді. Я, мынау, е, мынау, мынау үлкен үйі. Кім етті аты, елмі? Ой, Дериктің үлі өз. Дериктің үйі, мынау, ойшы мана. Боцық тұр ғой? Ам, боцық ба? В общем, широкий бой күттен сол. Ну, Джимми второй дүнге еуіш. Джимми. Мә, достар. Күрме, күрме, ол отан бөліктен ана нағасы ғой. А, е. В общем, ал мынау менің үйім ғой. Я, ана менің үйім ғой. Давай сен осыған өзім үйім көрсетіп жүрейін. Давай қара. Мынау менің кухням. Мына қара, отсаң бар ғой, осындай бір күшті күшті бір не кездестіресіз сені. Мынау білмеймін, есік жабық па? Не кухня? На кухня? Я на кухня, я на... Жо, кухня ма, не менен, сонда бір мөдейді тюр. И осип да сол. Но бізде кухня бот, но бізде... Екінші еташен да, как обычный үй десек ты бот, енді осындай. Ишқандай да осындай, таңғалатындай нәрсе жоқ сияқты мұнда. Ем, но, не, но душ сияқты. Не, па, кейм ауыстырып не ғой? А, кейм ауыстырып ма не, мұн сияқты, мәмін душ десіп жүрсізім. Ал, но бізде ұйықтатын жерім, но, ұйықтатын жерім. Мен жақта сендер терезеден қарап отырмын, мен жақта сен мен жақта бірдеме айтып отырсың, әйтеуір бандыңа. Е, мен мұнда, не терезе сындырасың, е, болмайды ғой. Батам өзін саласын. Е, болмайды ғой, мафиозник. Е, мафиозник, е, болмайды ғой, мафиозник, қайтарсай. Е, жақсы, жақсы, жарайды, жарайды. Е, ой, ішім, үйін көрсетіп жүр мұнда. Мына жақтан өте салам дейді. Е, мынаны сындыра сал да. Мен де үйімді сындырып отырсам сенде. Йо, ищем, но не, жақтан не сидит сенде, не сидит сенде. Ухтым, ухтым. Эй, ухтайсын дейсін. Так. Сонсын, мне қара, мне қаге, сонбе осынан шықты дейсін. Терезен, зәт, не ішін салың мұндай осы? Жо, осындай, жәмен райы ма, біліп түсіңі полибом ондай болат. Енді тағы да қандай абзор көрсетсең болады, мынау чуактармен сөйлесек, мынау чуактармен. Эй, қалайсың, маленький, братчика. Оу. Разна шықсын ба, Номин? Эй, жоқ, шықпайын, қорқыттым мен дәдін. Эй, жақсы, давай, шық. Эй, давай, мен не мұйын, Джонни мұн ғой мен? Эй, Джонни мұз ғой, Джонни мұз. Давай, баста, давай. Так. Эй, не алдайте, оны құтты олып, Йо, тез жүгірінді, йо мұ? Эй, ешек бол, құтты ешек қосын, десе, оны дейді, жақсы. Эй, йо мұ, йо, құтты болы, айтсан ма не ұшырдан? Ес, көпшілеме еріні. Емай, достар, страшны, затын берсей енді, емай, пезде. Мен қай затты айттым. Берсей. Бар заттар, бар. В общем-то, достар, мен енді өзім дамытын шарым деген ойдам, что-то білмеймін, мафиозник мен заттарын алып, енді білмеймін. И жақсы, в общем-то, достар, енді дамуға тырысатын боламыз, өзіміз, в общем, мына қалада бірдеме сататын боламыз, достар, әйтеуір білмеймін, осы машина алатын боламыз, достар, в общем-то, сондай бірдеме. И солай енді, йома, мынау бірдеме страшында, йома, қалайсың, енді сен нормальный дос шығарсың да. Көп мына, йома, прям страшно сөйлейді да, йомалар. Мафиозник. Сен қалай енді бірін шылайсың, артан сөйлейміз, солай? Братчика ғана ғана бар. Е, қалай братчика? Мен, ақтарыстеп, это есть, понимаешь? Негодяй жоламын ма. Негодяй.
Десіп отырма, десіп отырма, десіп отырма. Мафиозный ешак. Не на. Көрдің ба? Көрдің ба? Мафиозник. Мен емес, мана. Достолик ма айтып отыр дейді, мен айтып отыр дейді сияқты. Мен ойнап отырмын дейді, өзіңе қырылып отыр достар. Мә, алып тастады ма не? Даны мафи. Қашып кетті дейсің ба не? Даны жоғы. Ал жақсы достар, енді сіздермен болғанмен Эндерсон үйшінен достар осы мафиозник. Егер достар сіздерге осы Джонидің оқиғасын ұнаса, әрине достар комментарий жазып жіберіңіздер. Бүгін енді достар азап мен мұрным мырқылдап отыр десек те болады. Себебі достар, қойды мафиозникке. Енді себебі достар, менде азап аллергия отыр, енді түсінетін шығарсыз деген ойдамын. И в общем-то енді достар, енді солай, енді арнаға тіркеліп кеттіңіздер, лайктарыңызды басып кеттіңіздер достар. Енді мен ойлаймын, сіздер енді жыламайтын шығарсыз деген ойдамын достар. И в общем-то достар, сіздерге үлкен тағы да үлкен көптеген сияқты рахмет. Сіздер таза красавчиксіздер достар. Красавчик үлкен сіздерге көптеген сияқты. Рахмет достар, ал жақсы. Сіздермен болғанмен Эндерсон және де сол банағы мафиозник десек те болады. Ишак деген мафиозник. Жақсы, қорсалыңыздар. Бәу.